Duhdawtmi Chin phunpi nu le pa u le nau nan ṭinghmun cio maw? Ibulen channel in cibai kan lo buk. Ibulen channel hi subscribe, like le share nak thawn in rak bawm cio dingah a hmaisa in zaangfah kan lo dil. Tuini February ni 18, Zarhte ni Simlam ih thuthang kan than dingmi pawl cu kum 75 a kimnak Chin phunpi ni ah Chin National Organization ih a kuatmi capi. Ralhrang le ralhrang an kah that awk hnuah CDM ra luttu PDF thawn raldo tlang a duh thu a sim. Min Aung Hlaing ih innsang pawl mi pakhat in passport pathum le hmatpungṭin pathum fingfing an kai. Ralveng PDF pahnih SAC ralhrang thawn tong aw in an that. Ralhrang thlak thleng aw lai bom an puah ih pasarih hriamtuar. Mandalay lamzin lun lai ah venglal an kap ril. Rohingya zohkhennak ṭhum ding timi thuthang pawl an si ding. Kum 75 kimnak Chin phunpi ni ah Chin National Organization ih a kuatmi capi, ni 20 February kum 2023. Kum 75 kimnak Chin phunpi ni, Chin National Day, sunglawi zet ah Chin ram sung le Chin ram leng ih a thlengmi Chin miphun zapi parah thinlung, taksa, thlarau lungawinak le hnangam daihnak thleng hram seh tiah Pa Pathian hnenah thlaza lo camsak phah in Chin National Organization, Chin National Defense Force, CNO CNDF in nan kut kan lo kai. Chin phunpi ni a suahkeh dan, santhuan thu pawl kan zoh sal tikah pengtin le hmuntin ihsin Chin miphun palai 5000 leng cu Falam khuapi ah tongkhawm aw in lungrual tein thu an rak relcat thei caan 1948 February ni 20 si dingin an rak nemhngetnak a si. Ramdang rallian pawl rak donak, miphunpi pakhat zalennak hrang cangvaihnak pawl telin mah le hmunhma ciar ih mipi hril lomi lalhrin uknak pawl aiawh ah democracy hrambunmi mipi uknak asilole mipi thuneihnak hruai awk dan sawn hmang ding ih an thleng danglam ni sunlawihnak ah cui ni cu Chin phunpi ni tiah an rak kawhnak a si. Cui Chin phunpi ni ti ih sullam nei zetin an rak kawhnak san ni ih an thurelcatmi vekin Chin ram sungah a tlangtluan le hmunram ṭhen in mipi hril lomi hrinhnam lal pawl sungkua khat lawng ih rak uknak, lalhrin uknak cu cemralter in democracy hrambunmi mipi thuneihnak sawn in an thleng danglam ih an run hmang lanta a si. Kum 10 hnuah ralkap ṭhenkhat in dan hrampi cu ṭhiatbal in ramdinkhawm acozah hnen ihsin uknak an laksak tikah Chin miphunpi ih a rak zuam reromi democracy ih ṭhatnak asilole Chin phunpi ni ih a sinak diknak cu tep ngah nawn loin kum tampi tiang Chin phunpi ni cu nomnak puai phunkhat vek fangin san nei lo zet ih rak hman rero a si. Ṭhalpau dothlengnak ihsin a ra suakmi Chin miphun hriamkai ih dothlengnak ah a tlangtluan zawng siseh, a hrinhnam zawng siseh, hrambun ih uknak nunter sal ding ih zuamnak a um thu riahsiat za zetin kan hmu a si. A hrinhnam zawng in mai ṭong, calai le nunphung kilkhawi ih ṭhansohter ding cu zo cio khal in kan suahkeh ṭuanvo hrimhrim a si. Asinain cui ṭuanvo cu phaw ah hmangin dunglam kir sal ih lalhrin uknak sanlai vekin hrinhnam hrambun uk awk dan nunter sal tumnak pawl cu Chin phunpi ni ih a sullam taktak thawn a piau le zet a si tiin CNO CNDF cun kan ruat. Atui caan ah hin ralhrang SAC ralkap pawl in ralthuam luar zet ih hmangin tlunlam le hnuailam ih in nor rero lai a si ih tlunah democracy le milai covo pawl khal langhngan zetin nitin an pabal rero ih Chin miphunpi telin rampi huap mipi zapi khal in mah le ti thei tawk zawn cio in dothlengnak kan tuah rero lai caan a si. Atu vek kan dinhmun le caan ah democracy thawn a pial awmi hrinhnam hrambun uknak pawl cangsuak ding ih zuam reronak cu hrial in Chin miphunpi tundinsalnak lamzin sawn ruat ih sullam a nei zetmi a kum 75nak Chin phunpi ni cu ṭhahnem zetin hmangtlang cio thei ding ih thlaza lo camsak phah in hi capi hi kan lo kuat a si. Chin National Organization, Chin National Defense Force tiin an ngan. Ralhrang le ralhrang an kah that awk hnu ih CDM ra luttu PDF thawn raldo tlang a duh thu a sim. Sagaing Damṭhen Monywa khua Battalion 929 lam cawphurtu ralkap pakhat khat le khat an kah that awk hnuah Kani peng Cawlongci PDF hnenah February ni 17 ah ralthuam thawn CDM a ra lut. kan dung February ni 15 zanlam ah Monywa khua ah ralveng phah in thukam an el aw ih ralhrang Aung Chit Tu timi a kap that tiah CDM raluttu ralkap Myo Min in a sim. Hi pa hin i hringhro ruangah a si. Ka thah lo khal le amah in keimah i that thotho ding. Curuangah a si ka thah, tiah a sim bet vivo. MA1 meithal pakhat le cerek ṭhenkhat thawn CDM raluttu ralkap Myo Min in PDF thawn SAC ralhrang kan do tlang ding, tiah a sim. Min Aung Hlaing ih innsang pawl mi pakhat in passport pathum le hmatpungṭin pathum fingfing an kai. SAC ralhrang mangpa Min Aung Hlaing le a saihrem zawnpitu ralhrang bawi pawl in mipi pawl ramdang feh theinak passport pe duh loin an khar lai ah an innsang pawl cu hmin tampi ah thleng aw rero in mi pakhat in passport pathum le hmatpungṭin pathum fingfing an nei, tiah ralhrang hruangkulh thuthang le Home Affairs thuhram laknak ihsin theih a si. US, Europe, Canada telin nitlak ram pawl ah ralhrang bawi le an innsang pawl pursum leilawnnak phihsak le an ram sung lut thei lo dingin kham an si. Curuangah an ṭulsammi dap dingin ramleng ih suavah an duh caan ih hman awkah tiin hmin dangdang in passport le hmatpungṭin an tuahnak a si. February thlatir khalah Min Aung Hlaing ih nupi, a fanu le fapa le a tu le pawl Singapore ah nuamtawl in an feh ih hi ṭum ah an hmin diktak an hmang tiah theih a si. Cuhleiah ralhrang bawi innsang pawl hi Singapore le Thailand ah taikhan an lei hai ih ramleng ah bank account tamzet an ong. Kan dung lai ih rittheih sivai le ralthuam thubuai an kaihmi Thu Min Lat hnen khalah Min Aung Hlaing ih fapa Aung Pyi Sung ih hmin cuangmi condo taikhan le a fanu Khin Tiri Temmun ih bank account hmuh a si. Himi thawn pehpar aw in Min Aung Hlaing tefa pawl hin an hmin ngaingai hmang loin hmin dangin passport le bank account an tuah tiah an sim. Ramleng ah bank an ong. Condo le taikhan an lei ih hmin diktak khal an hmang lo. An neihmi pawl lonsak an phan ruangah passport pahnih pathum lai an nei tiah ralhrang hruangkulh in an sim. Ralveng PDF pahnih SAC ralhrang thawn tong aw in an that. Sagaing ramṭhen, Kanbalu peng, Kaingyo khua ih ralveng PDF pahnih cu SAC ralhrang thawn an tong aw ih thah an si tiah Kanbalu Underground Warriors ih ṭuanvo neitu in a sim. February ni 17 zinglam nazi 11 hrawngah a si. Kan ralkap pahnih cu ral an ven lai ah ralhrang 150 rual rapawk suak thawn an tong aw ih an kaih hnuah an that. Ralhrang rual hi an tam tuk ih an tlansuak thei lo. An thah hnuah leilehnak cet parah an suang ih an urkang tiah a sim. An thahmi hi Kanbalu Underground Warriors sungtel an si ih kum 23 le kum 33 mi an si. PDF pahnih ih tomi bike pakhat, tualsung bike pakhat le leilehnak cet thawn an urkang ih meithal pakhat khal ralhrang in an laksak tiah theih a si. Ralhrang thlakthleng aw lai bom an puah ih pasarih hriamtuar. Magway ramṭhen Yizachu peng sungah ralhrang thazaang silhkha le thlakthleng awknak an neih rero lai ah February ni 17 zingah tualsung hriamhrei kai pawl in bom an puah tiah theih a si. Ralhrang 70 hrawng an si ih lamzin tluan ah drone in kan phom rero. Ralhrang pasarih hnak ih tam hriamhma rauh zet an tuar. Hriamhma ngah pawl cu motor parah an san aw rero kan hmu tiah PDF Yizachu ih ṭuanvo neitu in a sim. Mandalay lamzin lun lai ah venglal an kap ril. Mandalay ramṭhen Chanmya Tazi peng, Chan Town veng lamzin 78 le Yamantan lamzin lunnak takah venglal an kap ih a thi tiah theih a si. February ni 17 zinglam nazi 7 hrawngah Maha Aungmye peng, Shwe Bong Sheng venglal U Zaw Win Htun kum 56 cu meithal kengin pakhat in hmunbur ah a kap that tiah tualsungmi pakhat in a sim. Venglal cu bai in a ra ih lamzin an phih laifangah a kiangah bai pakhat in a va naih niam ih a kap. A hmun ah a lawng curco ih a thi. Lamzin hi mipi tam vang lai a si nain ralṭha zetin kah a si tiah tualsungmi pakhat in a rel. Mawhnak nei lo mipi dekcoktu SAC ralhrang uknak hngetkhoh dingin venglal U Zaw Win Htun hin a zuampi zet ih vengsung PDF pawl kaiter dingin ralhrang le palik hnenah thuhla a thlen ṭheu. Curuangah tu vekin thianfai an si ih midang khal thianfai vivo an si ding tiah Aung Si Daw Sisin Yi a phuai in thu an than. Rohingya zohkhennak ṭhum ding. Bangladesh ih Rohingya raltlan pawl bombawinak ṭhum vivo a si ruangah UN thawn hnaṭuan tlang agency pawl an thlaphang zet tiah theih a si. UN World Food Programme, WFP cun a hlanah raltlan mi pakhat hrang US dollar 12 an rak bawm ṭheu nain March thla ihsin mi pakhat ah dollar fang 10 lawng an bawm thlang ding. Hiti bawmnak a tlakniam vivonak san bik cu leitlun pulhri ruangah sumpai thawhkhawmtu an mal ih leitlun pursum leilawnnak khal a hngorsiat ruangah a si, tiah an sim. Atu vekin raltlan tam bik umnak Bangladesh refugee camp cu zohkhennak an ṭhumsak ding ruangah inn ei tlaksamnak le an harhdamnak tiang a siatsuah phah thei, tiah Asia Human Rights Watch ih thuneitu Phil Robertson cun a sim. Kan thuthang a cemnet tiang in rak ngaisaktu nan zate parah kan lung a awi zet.